Хаклӑ туссем, Хыпар хаҫатӑн сӑмах ӑстисемпе вулаканӗсем! Сире Пушкӑрт Республикинче 30 ҫул ытла тухса тӑракан Урал сасси хаҫат коллективӗ ҫывхарса килекен юбилей ячӗпе чӑвашсен пӗрремӗш пичет кӑларӑмӗ 115 ҫул каялла тухма пуҫланӑранпа саламлать. Эсир пирӗншӗн аслӑ пичче те, атте те, мӑн асатте те. Хыпар вӑл саманасен кӗперӗ. Эпир ҫакна яланах асра тытатпӑр. Ҫавӑнпа та сиртен вӗренмелли, ӑша хывмалли ҫителӗклех. Ҫапла тума тӑрӑшатпӑр та. Эсир утнӑ ҫулпа пирӗн малалла та утмалла пултӑр. Юбилей ячӗпе саламланӑ май Сире ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, йышлӑ вулакансем, уҫӑ кӑмӑллӑ спонсорсем сунатпӑр. Малашне те пӗрлех пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑнар. Юбилей ячӗпе, ӗҫтешсем!